Ya kamu kan udah gede, nggak usah meluk-meluk dong. Ini sekarang jam berapa? Jam 1. Jam 1, jangan kasih lihat dulu tuh ada yang nonton. Mata genit mana sayang, mata genit? Nah. Mau. Sekarang Adul harus mandi dulu. Ikut mandi. Ikut mandi, mandi sana sama kebo. Udah mandi kok, mandi lu. Iya. Widih. Gila. Ani ditemenin sama Aliando hari ini ya. Aliando. Ari-ari kucing. Tenang. Gue tanya sama lu. Coba diri dulu diri. Sekarang cara baris berbaris gimana? Geng motor. Wis. Wah. Lu gak boleh gitu pelan-pelan. Iya pelan-pelan. Lencang. Iya bener. Ini kanan atau kiri? Kiri ya? Iya terserah lu mau kanan mau kiri. Oke, terus lu geser. Jangan jauh-jauh. Itu gigi lu rontok ketabrakan. Bukan lagi lencang ketonjok. Lagi lencang kiri ketonjok. Kalau lu kan motor gigi ya kan. Kalau dia motor metik nih. Motor metik. Itu gigi lu ompong. Ya. Salaman geng motor gimana? Salaman geng motor. Ah lu gak kompak lu. Nih. Set. Oh Mansur yang bener. Nih. Lu lembek banget lu. Standarin bos. Motor sama patah. Lah motor stangnya patah bisa patah gini gimana? Coba, nyengir. Gua tahu. Kenapa? Pasti setang gua digeragotin sama dia. Bos, nanti kan ada orang masuk nih. Saya pengen tahu bos kalau misalnya ada orang masuk biasanya kayak. Gua mah bukannya sombong. Bukan sombong gimana? Bukannya sombong, gua kalau orang lewat gitu langsung pada ngasih duit ke gua. Coba nih pengen lihat mana. Tenang aja. Gila. Yang tuh lu lihat. Bang, abang kayak gitu. Gua baru ngelongok doang begini ya. Abang ngelongok doang, coba ini juga bisa nih kalau gitu. Pengen tahu. Iya. Bagi. Ente orangnya segini nih. Ngelongokin gini dikasih duit. Ani dikasih kerupuk, gua mau 17-an lu. Kalian pasti teman anak-anak saya ya? Iya. Masa Adul temennya kayak begini pada kurang darah ya? Hah? Mohon maaf ini pada kecil-kecil banget, itu tangan apa batang kangkung? Mana? Anak Tanto mana? Aduh. Dang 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 dang. Mama. Mama kok yai? Mama kok yai? Adul, kamu itu anak mama. Kamu kok nafsu sih? Ya jelas aku nafsu, aku kan kangen pengen meluk mama. Ya kamu kan udah gede, nggak usah meluk-meluk dong. Ini sekarang jam berapa? Jam 1. Jam 1, jangan kasih lihat dulu tuh ada yang nonton. Mata genit mana sayang, mata genit? Nah. Mau. Sekarang Adul harus mandi dulu. Ikut mandi. Ikut mandi, mandi sana sama kebo. Udah mandi kok, mandi lu. Iya. Ayo Sila mandi, takin takin tak, takin takin tak, takin takin tak. Lulu lulu. Aku nggak mau mandi. Emang apa? Mandi dulu, nanti kita joget yang ini yuk, yuk joget yuk. Ya. Ya joget ya, ntar tapi mandi ya. Tapi aku pegangin. Gak usah. Gak usah sendiri aja, kan bisa. Nih mak gua deh, nggak apa-apa. Gua mau apain kek? Lah, aduh. Itu kalau tren yang gini-gini itu sendirian, gak usah dibantuin, gak usah. Lah kalau dibantuin temennya ngikut. Gini. Kuat. Nah, Ayo joget aduk aduk. Aduk aduk. Ini belum juga dimandiin. Mah, ini Habis papa nyuruh habis dimandiin dikainin. mati dong. Kalau habis dimandiin nih kayak ini namanya orang koit. Ma aku mau nanya dong. Apa? Ini papa bangkong. Pakong, pakong. Adul. Kong, kong. Papa. Eh, Tadi bentar. Kamu kan anak papa. Iya. Kenapa lebih mirip temen kamu? Kayak salah beranak kayak. Ya udah nih bang, bos, ini motor aneh bernerin dulu ya. Adul, temen kamu Kenapa, lagi Ma? sariawan ya? Emang kenapa? Kok bibirnya pecah-pecah? Udah aku benerin motor bos aku dulu ya. Bu, ya bu ya. Iya, iya. Motor kuning banget motor. Iya ini pengen disiram. Nih, giniannya patah. Lu jangan Gak apa-apa, gua orang kaya. Rusakin besok gua beli lagi. Patah. Servis, Pak. mau diservis mbak ya. Motor kayak roti. Lu kan anak satu-satunya. Betul. Perlu dipikirin buat masa depan lu. Woi lo gua mau dicaplok. Nih, orang berpendidikan semua. Ya, Apa lu gak pengen kayak dia-dia orang? Nih mereka semuanya D3. apaan tuh? Dari dulu duduk. Mungkin dia masih pada kuliah, Iya. pada sekolah. Lu harus dipikir buat masa depan lu. Ya, ntar lagi kan aku kuliah. Bukan kuliah, lu mah kuliah subuh. Papa nggak boleh gitu dong. Biar gini-gini anak kita alhamdulillah loh. Baca. Juara. Udah Iqra 1. Yang bener. Ya kan lumayan Pak. Dia udah bagus mau sekolah. Kemarin sekolah hari pertama bangku pada dimakanin. Maksud gua gini, sebagai anak satu-satunya, sekolah biar jadi S. Es apa? S serut. Mama kok mau sama orang begini? Ada orang ajar lu. Kalau mama nggak mau nggak bakal jadi kamu tahu. Pasti papa orang kaya ya, Ma. Gua sama mama lu tadinya bukan niat bikin lu. Terus? Iseng-iseng jadi lu. Lagian bikin malu aja punya suami, punya anak laki, pada nggak punya baju warna-warna normal. No, ungu banget, yang ini pink banget. Gila, pakai segala rantai. Pendek kata, nah gua gebuk mati lu. Lakukan semua preman. Papa, jangan suka marah-marahin dong, Adul. Adul kan cita-citanya tinggi loh. Aku Adul, tinggi. Adul pengen banget doain. Adul pengen banget jadi polwan. Papa mah kagak ngerti deh. Lu nggak salah ngomong. Pengen jadi Polwan tuh orang tinggi, masa polwan begini? Hidup boleh punya kesenangan. Betul. Tapi masa depan perlu dipikirin. Bener. Lagi orang tua masih hidup bisa aja lu minta. Kalau Iya. orang tua udah nggak ada, lu minta sama siapa? Ya Ada bapak, Lijo. bapak jangan ngomongin orang tua nggak ada. Bapak kalau mau duluan duluan aja. Pakai nyuruh. Maksud gua, kalau lagi punya banda enak. Ya kan kita warisannya banyak. Jangan ambil warisan, mendingan warisin. Lagian kekayaan kita 7 turunan nggak bakal habis. Lalu kan turunan 8. Udah kagak ada. Tuh 8 tinggal pendeknya doang. Lagian punya anak separuh begini sih Pak. Dia